Mahla masiko mahle lawa. Live laka. Sinika Arts and Culture lilanga legubhe emasiko ngaMay sesilibite nge-Africa Day. Lokusho ukuthi baholi labe basiholela e-Afrika itolo nalamuhla bavumelene ukuthi inyanga yaMay akube inyanga lapho khona livekati le-Afrika litawuhlala phansi ligidze lijabule lijabulela nje kuba takhamuti tale sifundza sase-Afrika. Sithi-ke ku-Africa Day yenu mhlonishwa nelibandla lakho beningete nakwenta kube ngcono njengekuthi sithathe abantu labasha bale nkundla lena sibabeke la ngembili ekugubheni kwelanga lase-Afrika. Kude into lemnandzi kula mahhovisi ethu njengekukhandza abantu labasha bajabulile. Lobutheka! Hey, Isalo. Lapho. Left, right, left, right. Left, right, left, right, left, right. Shila mabele. Ubuke, ubuke. Tawutsalela phasi. Shila mabele. Ngekuthi njengoba ubuthekile uyawenta yonke imisebenzi yebukhosi ungakagadzi imbadala. Shimoyi! Nangu. Shimoyi! Nangu. Lami ngeligama ngumnotfo. Nabakuteka nje bakuthi hey, ubuthe kusongibani eja. Uyasho ke wena ngumnotfo lokuthe kusini. Uyalwe ngibani? Ungakhumbule bonke lapho. Ungabese. Uyangathi nje mina. Angikwati mbuzo. Uyalwe ngikhwele ebhasini. Kodwa intfo Maswati akithi mphathi sifundza lesihlanganisa ndzawonye ngemasiko shothi i-culture yethu. Sinjalo emakhanzambili nemafika mva naleya naleya migedze yakumzimba ingafakaza yathi liswati kwasendwe imifula imifula enkomanzi imbluzi lisuthu umkhondo ingwavuma nayo ngafakaza yayikhona nasitetetele ndzabeni telibombo sitetetele ndzabeni temzimba yayikhona nasinanza sidekaya ngabuleta ndzaba taphuma legazi maswati Khumbulani phela thina sadiwe ngetinsimbi letiyanatelo. Ingane sikhule bokhukho nabomkhulu bebasikela tinsimbi njalo nasibuye emasimini singasukusula. Esiyofike sibatshele nasetiveni abakhanyiselwa langa imishangulu le laseswatini. Hey, manje ke ngisengisabhala ngafikelwa indlala ngase ngiyakhumbula ukuthi emalayweni imiqweba inakuqedwa ngukha welesizwe sonkondlo ebantu. Ayiguge shone nebasemhlabeni.